पुनमकपु खुरुमजरी पीके चैनल पथामिनसी खमिनसी चैनल असिना मतम कयागी ममांगदा संदोकचरंबा अदुबो चलिबा सही सिगे औकिबा मेगे तांग अहुमदगी खंगौदना तोलखिबा लाइबक तिबा थौदो अमा हाइजबा तारे तालुप अनिगी मरक थोलिबा हिंसागी ओबा लान असिना मरम ओरगा अवाबा नंगलबा अवा सैथें कया फंगलबा मयुम मकई मै थादोक पिक्रबा मियोय कया मा हुजी हुजी रिलीफ कैम्प लेरिबा कया असिना मरम ओरगा मखोयगिदम करिगुम खरदे तौजगे हादुना चैनल असिना लेपा नायदना तेंबांगबगी थबक थरोंग कया अमदा यावसिनदुना चथजरखिबा अदुना मरम ओरगा अमदी लान असिना मरम ओरगा मतम सांगना इंटरनेट की अथिंगबा लेरखिबा सिगुमलबा कया असिना मरम ओरगा मतम कयागी ममांगदगी होना हाइबदी चैनल असिना हेड संदोकचरकपदगी होना लेपतना चथजरखिबा तोंगान तोंगानबा युम्बालोनगी मरी लेनाबा अमदी मरु ओइना चयोल खुदिंगी नोमाइजिंग निमित खुदिंगी थमजरंबा चयोलगी राशिफोल मतम सांगना अदम लेपलुरे थागतनिंगबसु फाउदे हौजिकसु फाउजदे मरमदी करिगुम टॉपिक अमा थागतके हादुना रेकॉर्डिंग लौरगा मियांगीदमक थागतके हाना खंजबा मतमदा मिटसिदा तोंगान तोंगान मफमदा रिलीफ कैम्प चलुबदा लेहोरिबा अवाबा फिबम कयादो उरुरगा हाना थमजरम टॉपिक कयादो आई थमजखिरोय हाना खंजबनी अदुबो ngasi ngarang asi nuksijarabai gi viewers sing subscribers sing kayana leptana chayol gi rasi fol adudi thagat pa hobira o aikhoi di adu yenglaga penjari bani adu taraga nungai jari bani haibana singba kya ahan oraba kya amadi tongan tongan ba nuksijarabai viewers sing subscribers sing aiba nuksibiba channel asibu thoi happy ba kayana tatna pon tobira puduna maram oraga ngasi gi numit asidagi hona chayol gi rasi fol adudi sandokchaba haujarage khanjaduna ngasi dagi चयोल की राशिफल से मतम कया की ममांगदगी चलिबा सही सिगी मेगे तांग अहुमदगी लेपलुरबा चयोल की राशिफल से ngasi अमुक हौजरगे मरमदी ngasi asi डिसेंबर के तांग अहुम ने डिसेंबर के तांग अहुम मेगे तांग अहुमदगी ना लेपलुरबा राशिफल से ngasi डिसेंबर के तांग अहुम सिदगी हौदोकचरगे हाइदुना लेपनाइदना दमक चैनल असिना तोंगान तोंगान बा हाना थमजरम मियामना खनबिरखिबा टॉपिक क्या लेपना दमक संदोकचरके इरोइनना लान मनुंगसिदा मियामगी दमक तेंबांग बा अवाब नंगलब क्यागी चैनल सिगा खुसमना दना चटमिनरगा तोंगान तोंगान बा मियो क्या अमदी अवाब नंगलब कयाबो तेंबांग बगी मखा चथरपा ओइना दमक तौजखिनी अदुगा चयोलगी राशि फॉलसिसु अदमक नसिदगी लखस्तरगे हाइबो वाफम सिगा इरोइनना मौसागुमना चयोल खुदिंगी लेपतना संदोकचरकपा चयोलगी राशिफल अदुगी मनुंगसन्ना अदमक ngasi thamjariba amadi puduna lakchariba si ngasi December ki tang ahum dagina lakadariba December ki tang 8 fawbasida leiriba rasifol tarane thoi sida magi rasifol sing sida kari kari fol leiri habdo kudol tamjarake miyamna kawbira masiyai ahanmada mesh rasifol sidagi horaga bris mithun karkat सिंहा कन्या तुला वृश्चिक धनु मकर कुंभ अमदी अरोबिदा मीन राशि फॉल थमजरगा लोसिनजगदबनी ngasi ki tangka asidasु मौसा aina matam amada thamjakiba hapta amagi manungda habidi sayol amagi manungda tangka ani tokna thamjaba adumak ngasi su thamjarake ngasi ki tangka ta tang ahum dagina tang taruk pawbagi manungda leriba fol ama thamjaraba matungda lemhoriba tang taretagina tang 8 pawbagi thamjarake adugi iroinana राशिफल सिंग अदुदा लैरिबा सिंगी ओइबा हक्सांगी ओइबा फॉल लोइनना महिमा सिंगी अमदी पाखंग लेसाबे सिंगी फॉल अदो थमजरअगा लोसिन जगदबनी कुदोल तमजगे ngasi हौना अमुक हना संदोकचबा हौजरिबा चयोल की राशिफल डिसेंबर की तांग अहुम दगिना लाकदरिबा डिसेंबर की मार्क तांग 8 फावबगी ओइबा चयोल सिगी राशिफल कुदोल तमजगे येंगामिनसी अहन मसिदी मेष राशि फॉल सके मेष राशि फॉल की ओइना तांग अहुम दगिना तांग तरुक फावबगी मनुंगदा लेरिबा फॉल असि पंदुना लेरकप सेल फंगनी मरुप की मतेंग फंगनी पुंग इसै तोबा मिंचत फंगनी वनो ममाई पाकनी अदुगा लेमहुरिबा तांग तरेतगिना तांग 8 फावबगी मनुंगसिदा लमदे चटका थोइदा कायदे लौ सिंगुबगी थबकता सौखटकनी फम हौदो हौजिन खरा तौगनी इमुंग शांति ओइगनी हक्सांगी ओइनदी तोइना कायबे लेते अदुगा
mahaygi oinadi fajana chatli tabu pakang lesabisingi oinadi haina singnagani anisubada bris rasifol logusage bris rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungda lamda satkani fam hongani wanoma sakri thangani imung manungga pauna bukhara watkani aduga tang taret tagina tang mapan fawbugi manungda anoba thabak ki paw tagani mari mata thunglagani sel makhong pangani ningba thungbasu watkani haksangi oinadi thoina kaide mahaygi oinadi mayai oina faba oigani aduga pakang lesabisingi oinadi haina singnagani Mithun rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungda fam hongdo hongjen tawgani wanomba wahai nuksiraga tokani mari mata yumda thunglagani sel makong pali aduga lemhori batang taret tagina tang mapan fawbugi manungda lamda satpa kaide anoba nungaiba paw tagani thabakka ningbaga managani haksangi oinadi kaide mahaygi oinadi mayai oina tawgani aduga pakang lesabisingi oinadi thunglagani matangda karkat paikhatsage karkat rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungda pungi sei tawba mingchat fangani subono makanagani mari mata yumda thunglagani imung manung semjin sajingani lamda satpa kaide aduga lemhori batang taret tagina tang mapan fawbugi manung asidana fam hongdo hongjen tawgani nungaiba anoba paw kharade tagani lamda satkani mina sanbiba matam oigadori haksangi oina suthoina akaibe leite aduga mahigi su adubak phagani pakang lesabisingi oinadi thazudana thungnagani Singha rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungda wano mamai pakani fam homgani laikai gi tabak thoramda matam khara manggadari sayen gi karbar da susel mangani lemhori batang taret tagina tang mapan fawbugi manungda lamda satpa kaide mung manung semgat sagat kani mari mata yumda lakani haksangi oinadi kaide mahigi oina fajana tawbangam pakang lesabisingi oinadi haina singnagani Kanya rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungda lamda satpa kaide mari mata yumda lakani sel makong pangani imung manung semjin sajingani lau singu gi thabakta saukhatkani lemhori batang taret tagina tang mapan fawbugi manungda fam hongdo hongjin khara leigani wanomba sakri thangani pungi sei tawbudi kanabu khara fangani haksangi oinadi akaiba thoina leite aduga pakang ngakpigani mahaygi oinadi fajana chatli pakang lesabisingi oinadi khara waraunana haina singnaba leigani tulla rasifol gi oina tang ahum dagi tang taruk fawbugi manungda wanoma sakri thangani lamda satpa kaide fam hongani kanadaba maruk yamgani sel makhong pali mari mataga samin takminagani lemhori batang taret tagina tang mapan fawbugi manung asidana semjin sajangani yumgi oiba tongan ba thabak kharadi laitin gi thabakta pukning sangani mingona laikiba sel fangani haksangi oinadi kaide mahaygi oinadi fajana chatli pakang lesabisingi oinadi haina singnagani mathangda lokasage brisik rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungsida anoba nungaiba paw kharede tagadari thabak makha sathabasu yaragani sel machit fangani wanomba mai pakani fam hongani aduga tang taret tagina tang mapan fawbugi manungda sa sanki karbar da sel mangani yeknaba yamgani laikai gi tabakta matam mangani haksangi oinadi khwang nungairoi mahaygi oinadi ningba thungbu watli aduga pakang lesabisingi oinadi haina singnagani mathangda lokasage dhanu rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawbugi manungda mathau yamna singani sel makhong pangani fam hongani lau singu gi thabakta saukhatli karbar tawba kanai aduga lemhori batang taret tagina tang mapan fawbugi manungda imung manung semjin sajingani wanomba sakri thangani lila drama yengbada matam haukiba kangauroi haksangi oinadi thoina akaiba leite mahaygi oinadi ningba khara thungdaba matam oigadori pakang lesabisingi oinasu muknagadori
Makar Rasifol gi oina tang ahum dagina tang taruk fawagi manungda anoba maruk mapangsing unaba fangba leigani lamda satpasu thoina kaide imung manung senjin sajaningbagi matam leigadori sajinbasu ngamgani lila drama yengmada matam haukini lemhoriba tang tare tagina tang mapan fawagi manungda achouba thabak tawgani famhongani wakhal chawgani panduna lerakpa sel fangani haksangi oinadi khu nuwaroi aduga mahaygi oinadi ningba thongte pakhang lesabe singi oinadi muknagani Kumba Rasifol gi oina tang ahumdagi taruk fawagi manungda anouba nungaiba paw khara tagani pamsu hongdo hojin khara leigani lamda satpa kaide anouba maruk unagani wano masakri thangani sasangi karbar sen mangani lemhoriba tang tare tagina tang mapan fawagi manungda imung manung senjin sajili anouba jibagi thabak hongdokpa kanagani Adi anouba jiba loiba hoba amadi senaba hoba amadi siga mari lenaba karbar hodokpada kanaba fangba oigani mingona leikiba selsu fangani haksangi oinadi kaide mahaygi oinadi fai pakhang lesabe singi oinadi thungnagani asumna ngasidagi hona amuk nahungana sandokchariba chayolgi Rasifol asigi aroibada Minna Rasifol laukatsage Minna Rasifol ki oina tang ahumdagi taruk fawagi manungda wanoma mai pakani pam hongani anobu maruk fangani lila drama yengani marimata aga punna lamtu koiba chatpa fangani karbar sokhatli lemhoriba tang tare tagina mapan fawagi manungda pungisei tawba sana konabagi thabak aru ehengi thabakta mingchat fangani haksangi oinadi kaide mahaygi oinadi fai aduga pakhang lesabe singi oinadi haina singagani asumna ngasigi thamjariba chayolgi Rasifol ase matang asoi tension janabagi tanjado logjage channel asina hausi lansina maram orga awaba taraba kayada lep leitana chattuna unajaraba matungda mayamga punduna tengbang minabagi makha adamak satsajakigani aduga channel asina miyamgi damakta awaba taraba kayagi damakta angam patakta karigum khrade adamak tawjakini makha tana tawjakige ngasi thagatsariba chayolgi Rasifol asi mapung oina relief camp da leibiriba inmate singnasu yauna phone tawbirakana maram oraga sadokchaba hojabani haiba wafam mesi thamjaraga punumakpu loiba fawba tabiba amadi miyeng tabibagi damak ngomkhai leitana thagatsaba phongdokchari Manipurgi saktam kaiba yaroi kanglai pak imana yaifare